Kadam pini berta jekta pini berta thanbang nili jiten teron. Aprang se bertang ton pen cepajir midam de aprang bertang kongpi arjekta. Kuluni konstituensi angkang Kongres lapen de BJP abui kangrai dom trok kebrat troksi APHLC along kating bedun. Nile balu PMAYJM soalam kia putra kat salam benten nile blok asai kia tumpen maika nipo. Langhin konstituensi ka parlo langhin diba bhavana sai hemalong longthom ITDP develop atumahin pen Gramia sakhe borengang hoy ekmate appointment ke ki budget ko. Bertang kumpi adrik det mana pi pothot bertang ton pen supajir midam snang. Karbianglong alota bang phukang wai mate election apiong nang te bokomlo lason se arat cari tin mate asong tin setame kache pahaji phanja kong chi pherang asai deng pon bomlo lason si lakha krehini phuluni constituency kapalo Chatra Singh Timung Arong lapente langting phangcho arong pangrum petpen don trok kebra troksi Congress lapente BJP asong along penCOC APHLC along puthop jingbetun mate APHLC phanjakong chipi chipajeldun. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Kriketom langhin constituency kaparlu langhin biba bhavana sai hemlong longthom ITDP develop ahin pen gramian saiki goreng anghoy appointment kipi ke pajerpo. Ceremony distribution of selection certificate of women mate gramian sakhi goreng anghoy Tamilangso block Harughat block Langsumipi block Longthoma block gramian sakhi goreng anghoy along kilongdun abang pia tumaphan manpeng ke do aluhi hin pensi appointment letter kipi ke pajerpo lapen labang so mailong aluhi sarpo manpen ke chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Thorendro Bromo langhin VDC chairman Krishna Bosumatari Langsomitpi block video Junali Nat Lang lapen Harughat block video Jiljili 1000 Karbi Anglong Territorial Social Security Association thiek pen katsa mai phu Samson ingkila pente nilip katsa ru amai phu jiten rong pia tumpen kedam tanga por hu nilip along pherang ke amai ke phapon hur ke pachini pona teng pensi PMAYJ ahem so ke tangte pinpin ahem humri damji pa teng pensi pini katsa amai phu Samson ingti mai ke phapon mailong nilip aro blok cho kamar atum doan video pendang lo gram sabok bimol milik la pente JI Tanong Bahanto JI Sonjoy be Cetong dun rinti borjan toko langso along PMAYJ hemso alam ki aputhak cingki cethan pon lapenteran parta borjan toko longso malom PMAYJ hemso kikim ketangte pinpin beneficiaries ahem pu tuman stame cetong dun si cingki cethan pon pado labang solong nile blok to kamara tumpen beneficiaries atumpen ke jongpon ke supervisor atum se adai do binong pusi labang so amai along jongpon borjan toko langso habar malom PMAYJ hemso kikim kerang ketangte pinpin ahem ke aronri middleman supervisor ka ceklong atum si lahai ke tangka cupa joy det pusi 2017-2018 pen pini arnianta patang te det pusi akoy pipon ladai ke do tum lahilo James Hanse Panjan Jireningti Chokiola Timothy Teron Langsumipi Jiten Hanse Daithor Samson Terang Langsumipi lalang litum bang pho tum hen lu pusi jongpon lasi nili blog video ke hai pipen klarda alam the ke thanpon ke lahai along la padel de pinpen ke patang pon bek je phansi tuning ri glo mate pachini glo lasi plapu central kumti katsa mai phu Samson ing tipen kaning je pon ke piniason blok asol pen tilangsi beneficiaries atu celangsi PMAYJ hem ke tang te pinpin ani ritardi pon bom jiputa mai phu hin pen than pachini pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong Stamia jat pen stamit thai ko he pini ke chengsi la
Kasi alang litung bang wedat pulute ni litung jitu adison na bang ke lalu. Tema kicok chicken litung block puta kali beneficiary ta kali. Jitu middleman atum si tangka emben mane ahem kim biji bula patang pi pedalo mati. Kasi azad abidi ke sami litung alang litung han hang pen misen akam pen hai abidi pen jitu las so beneficiary tumpan ahem patang begi phani litung ma coaching wa ching sai theko bijalu. Pinebelta lunch kang toniglong lang igbom tha news 24 Karbi Anglong Kardong.